สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับอีกครั้งหนึ่งที่เราจะมีโอกาสได้นำเสนอเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชมจะบอกท่านผู้ชมว่าสัปดาห์นี้พิเศษมากเพราะว่าผมมีสุดยอดพิธีกรร่วมแต่เดิมมาเป็นคอลัมนิสต์วันนี้มาเป็นพิธีกรร่วม น้องวรรณสิงห์ประเสริฐกุลครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับรับจ็อบวันนี้ไม่ให้เป็นเฉพาะคอลัมนิสต์แล้ววันนี้ต้องมาช่วยกันทำรายการที่เขาเรียกผมมาเขาบอกว่าเพราะมีแขกรับเชิญในวันนี้เป็นชาวต่างชาติใช่ครับก็เลยคิดว่าพูดภาษาอังกฤษได้จริงพี่ดูก็พูดได้ใช่ไหมอังกฤษโจคงไม่ใช่ How are you I'm fine thank you This is a book that is a chair นั่นคือหนังสือนี่คือเก้าอี้สุดยอดดีแล้วแค่นี้ก็ได้แล้วคืออย่างนี้เนื้อหาของแขกรับเชิญเนี่ยเป็นเรื่องในโอเคอาจจะเป็นเรื่องชีวิตแต่ว่ามีเรื่องที่เป็นความรู้ซึ่งเราอยากให้ได้คนที่แปลแล้วได้เนื้อหาครบถ้วนผมอาจจะแปลแบบไม่ครบตอนนี้ความกดดันเริ่มอยู่บนหลังนะฮะเอาหน้านะแขกรับเชิญท่านนี้พิเศษมากครับผมว่ามาเลยเพราะว่าเธอเนี่ยไม่ใช่ฝรั่งธรรมดานะฮะเธอมีเชื้อสายโมร็อกโกและลิเบียแต่ว่าอยู่มาหลายประเทศมากพูดได้หลายภาษามากแต่อยู่อังกฤษอยู่อังกฤษด้วยแต่ว่าปัจจุบันแต่งงานกับสามีชาวอินโดนีเซียอยู่ที่เมืองจาการ์ตามี4ชาติแล้วนะฮะตอนนี้แล้วก็ย้ายไปย้ายมามีความรู้นะครับผมในศาสตร์พิเศษที่เราจะได้เรียนรู้จากเธอในวันนี้มีอาชีพเป็น private coaching หรือว่าแปลเป็นไทยคือนักเป็นโค้ชส่วนตัวแต่ว่าจะโค้ชเรื่องอะไรเดี๋ยวเราลองคุยกับเธอดูโค้ชเรามักจะคุ้นกับเรื่องกีฬาใช่แต่ว่าการเป็นโค้ชส่วนตัวเนี่ยส่วนตัวเรื่องอะไรหรือเรื่องชีวิตใช่ว่ากันไปนะฮะแต่วันนี้นอกจากเรื่องราวของศาสตร์ที่น้องสิงห์บอกแล้วนะครับเรายังได้รับรู้ว่าชีวิตของทุกชีวิตไม่ว่าคุณจะเกิดมาเป็นชาติไหนอยู่ในสัญชาติอะไรทุกชีวิตมีหนทางที่จะต้องเจอความสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราไม่ชอบความสุขความทุกข์ความสบายความไม่สบายแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นอยู่ที่ว่าเราเข้าใจมันแค่ไหนและเราจัดการมันอย่างไรขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราครับคุณมาฮาดาอูดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับSo welcome to the program. This is เจาะใจ You've been to Thailand so many times now, right? A lot. I see. So you know a little bit about Thai language, Thai stuff like that? Well, I'm not so lucky to learn Thai language. It's a bit of a difficult language with 5 tones in it. But I enjoy being here and I enjoy being with Thai people. เขามาไทยหลายครั้งมากแล้วนะฮะแล้วนี่แต่เขาบอกภาษาไทยที่ยังไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมไม่ได้ยากอยู่เพราะว่าชาวต่างชาติหลายคนมีปัญหากับเรื่องนี้สบายดีไหมคะ I wish I understood what you said. อย่าไปแกล้งเขาสิสบายดีไหมAre you okay? How are you? Yeah, sabai I know. Sabai. Because they always say sabai. I know. Thai people like sabai. So please tell us a little bit about yourself. You're married now. How's your family like? Where do you live? Oh, I am married. I've been married for a very long time. I won't say how much, because otherwise you'd know my age. I have Can we guess? Oh, no, you're not allowed. Okay. I'm gonna say 24 or something like that. Almost. เกือบอายุเกือบ24แล้วนะครับยังประมาณนั้น I have a daughter. มีลูกสาว She's 13 years old and she lives in Indonesia. I live in Indonesia. I've been living in Indonesia for 14 years. My husband is born and brought up in Indonesia. I was born in the UK in London. I was brought up in Morocco. I studied in France, went back to England, and then lived in Asia. So the world is mostly where I come from. เขาเกิดที่อังกฤษนะฮะแต่ว่าไปเรียนที่ฝรั่งเศสมีเชื้อสายลิเบียกับโมร็อกโกปัจจุบันแต่งงานอยู่ที่อินโดนีเซียเขาเลยถือว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นเหมือนแบบประชากรโลกแล้วไม่ใช่คนประเทศใดประเทศหนึ่งก็นี่คือข้อมูลคร่าวๆชีวิตปัจจุบัน but we would like to know about your young age first how did you grow up we understand that there was some you were born in a quite wealthy family well-to-do. I would not say a wealthy family, but I would say an educated family in a time where education was asked for. My mother was the first woman to come out of Libya to go to Oxford University, and my father comes from Morocco and also went to an English university at that time where people went to French universities in my country. So they met there, and after that, they went back because our countries had just gotten independence and went to work to build their countries. And my father became a
a high-ranking civil servant at the Royal Cabinet in Morocco. He was director of the political service. My mother was a judge and at the end became the first woman in the Islamic world to head a division in the Supreme Court. So it is not a wealthy background, but it is an educated background. Yes. ถ่อมตัวเนาะ ก็คือเหมือนครอบครัวเขาเนี่ยเขาไม่ยอมรับว่าเป็น ไม่ได้รวย คนที่โตขึ้นมาจากครอบครัวที่ฐานะดีแต่บอกว่าเป็นคนครอบครัวที่มีการศึกษาดี From what we read from your background, there was some problem in your childhood also. There are some alienation, the problem you feel out of place when you were young. Can you tell us a little bit? What happened is that my parents divorced when I was very small. Yes. I was still an infant, and my father remarried. And I moved from being with my mother, who remarried also, from Libya to my father, who remarried in Morocco. So I come from this, a broken family of sorts. So both sides. Isn't that affect to you? I could not be the person I wanted to be. I had to be very careful. I did not have the backing I needed to have as a child. So I had to be, for a child, I had to be very aware and very guarded from the beginning. And that meant suppressing a lot of things. And growing up with a lot of things being suppressed, at some point it has to come out. Did you have a dream when you were young? What do you want to do when you grow up? When I was young, very small, I had this unbelievable love for literature and reading. Yes. I would spend my days reading all sorts of things. In the school library, I think I read 3/4 of all the books, whether they were my age or not. So growing up, because it was my hobby, I read everything. Because I came from a family where I was not supposed to go out, I was not supposed to, there was this thing of going to your friends and spending time just playing. So my only refuge was reading. Yes. And even though I felt at that time that, I wasn't like everybody, I couldn't go out, I couldn't do, but it served me a lot. Yeah. It gave me something very solid because reading opens up your mind and opens up new worlds Yes. altogether. เหมือนเขาชอบอ่านหนังสือฮะเหมือนเราก็ได้ทำความรู้จักแล้วว่าคุณมาฮ่าเนี่ยตอนเด็กๆอยู่ในโลกความเป็นจริงแล้วหาที่ของตัวเองไม่เจอก็เลย โลกของตัวเอง ชอบอ่านหนังสือชอบอยู่ในโลกของตัวเอง So that's about your childhood, right? Yes. When you grew up, become a young woman, when you started working, what did you do first? First, I was sent to university. I went to university in France, but I did not go to study what I wanted to study. I was told, this is it. You're going to study this. I was very good at languages, at literature, at things that really I was passionate about. But I was told, no, this is not right. You're going to go and do like everybody in the family. You're going to do, law, political science, and that was it. So when I went to study in France, I went to study law because my parents decided I needed to study law. And I knew that this was not for me. And then, so life was very mapped out from the beginning of what I could become or what I was to become. And something in me rebelled against that. So I finished my studies and I thought, no, this is not going to happen. I'm not going to do this. And I don't know how, but I found the courage. And my father was a very strong man. It was not somebody you said no to. He's not going to support me financially because that's the only way he can get me back home. And that's when I decided that I needed to do something for me. So I moved back to England, where I was born, to London, to work. And to be able to support myself until such time that I could find something that I really wanted to do, something that gave me passion and purpose. เขาก็พูดถึงนะฮะว่า เรียนจบกฎหมาย เรียนจบกฎหมายเพราะว่า ตาม พ่อ ที่ แม่ สั่ง ให้เรียนก็เหมือนโดนคล้ายๆกึ่งบังคับให้ไปเรียนทนายแต่พอเรียนจบมาปุ๊บไม่อยากทำแล้วเขาบอกว่ากบฏในตัวเขาตัวเล็กๆเนี่ยก็เริ่มโตขึ้นแล้วก็ทำให้ไม่เชื่อฟังพ่อแม่พอไม่เชื่อฟังปุ๊บบอกว่าอยากไปทำอย่างอื่นปุ๊บพ่อแม่ก็เลยเรียกว่าตัดความช่วยเหลือทางการเงินก็เลยย้ายไปอยู่อังกฤษแล้วก็เริ่มเติบโตด้วยตัวเองหลังจากนั้นออกไปค้นหาชีวิตไปหาว่าตัวเองอยากจะทำอะไรกันแน่
and I used to go out to lunch with my friends and go shopping and things that people dream about. Because I realized it was not hard work that made you successful. It's the key success factor that they believe they can do.